Na njira itwari mbere. Kwanunga mureke ya njira itwari mbere. Aringithia aki antu ba magatheti. Akuru bagwa, turugame. Riu akuru bagwa tiga mbeca kuba. Na kiama giki kwi hindi murakiiguire hindi marahitanitie, magakararania, gukagia na njatuka. Na ni ndaikarire thi nao, twina registrar wa societies, na tukimariria na tugicira kinya tugithondeka maundu macio. Na o uguo muona umuthi, riu ni maracokanirirwo, riu ni kiama kimwe. Tika turi Kenya twinka, kinya turi Amiru, still turi antu ba Kenya, kana tiu? Ni mwanka tukarania bubwega na antu bangi ba Kenya. Atukuuga bangi ba Kenya bakiraithwa, kinya Amiru bagita atia? Tukaraithwa. Twauga ni turutirwe mbuku cia kwigana cia BBI, tutige kwirwa tuthome mutandaoni. Ugukarukirira gwa county commissioner, ni iretwe kwa wingi, ithii iturani nginya gwa sub chief na area manager, inenkerwe nginya makanisani na macukuru. Lakini hayo mapendekezo, ni mapendekezo, katukuwa na mapendekezo ya nayo ri, nontu mwananchi nowe waandikire katiba, katiba gaikaretwe ki mwananchi. Buthome bwingwa bwite yamba. Bugakuari bukareterwa ikabomberwa na mbunge kakulukwe. Njuri ni kwenda akacokera na ara bunge. Njuri ri, buri atongeria ba mwongo. Ibukwenda turatasi tuu turetwa ki mwananchi na athoma.